Bon tardi, bon tardi, mi rumannan stimá. Awe nos ta un bia mas nos les number 6, e ministerio di apòstel Pedro. Pedro su ministerio ta wòrdu reflehá akinan dor di Lukas. Nos a kaba sali ora ku Lukas a hiba nos na kon Pablo su kombershon ta ta. Nos a bai ku un par di detaye patras di e kombershon di Pablo, pero e ta bin dilanti bèk serka nos awor aki, e ta trese nos bèk atrobe Pedro den e kámara, Pedro den e lèns di focus riba Pedro su ministerio. Kòrda bon ku ta Pedro esun ku a kuminsá, te e ta esun ku a para dilanti i a papia, te e ta esun ku a ranka sali ku e ministerio aki, ku e trabou aki. Dios a trobe e e e e e lènsnan, e kámaranan ta bolbe enfoká riba Pedro pa nos por siña un tiki mas di dje. Anto ta importante pa nos por siña i komprondé ku e historia di buki di Echonan ta un narashon e ta. Dus, ta un historia kontá pa e e e e e e eskritor Lukas kaminda ta hiba nos na komprondé algun detayenan i sa algun kosnan ku a pasa pa e asina ei manera bisa un hende awe nos por siña atraves di e konsehonan di Beibel pero tambe atraves di e ehèmpelnan lagá atras ku Beibel ta laga nos pa nos por siña i komprondé un tiki mas e amor di Kristu Hesus pa abo i pa ami, pa asina nos por para firme i mantené nos mes fiel na dje. Nos baha nos kabes pa nos por kuminsá ku un palabra di orashon, asina ku nos por habri e lès di awe tardi pa nos por kana den dje pa nos siña for di Pedro su ministerio. Nos ta resa, Bondadoso Dios den shelu, nos ta gradisido ku awe mèrdia, awe tardi, Señor, ku bo grasia por ta sufisiente pa nos, ku nos por ta kinana pa nos por repasá e lès, i asina, Señor, huntu nos tur por krese atraves di e ehèmpel ku nos por mira for di Pedro su ministerio i kon Pedro a tende bo bos papia kuné, kon Pedro a tuma bo palabra komo bèrdat i kon Pedro a move medio di fe riba bo palabra. I asina nos tambe, Señor, den e tempu aki, por pone nos kurasonnan disponibel pa bo papia ku nos, i asina ku nos tambe por move basá riba abo su palabra pa medio di fe. Kompañá i bendishoná nos rikamente, nos ta pidi bo, nos ta gradisí bo den e dushi i poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Oke, rumannan, Pedro. Ta importante pa nos pa nos tene na kuenta of bai un tiki bek den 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 background so einan nos lo nos lo ripara algun kosnan. Ta importante pa nos tene na kuenta ken Pedro tabata ta. Nos nos no a parese fe bista. Pedro tabata un hudiu hebreo. Dus, si ruman a ripará, mi ta keda bini bèk ketu bai ku e ehèmpel aki, pasobra ta klave nos komprondé parti dje buki di Lukas aki ku tin dos mentalidat trahando, bo bisa mentalidat, dos manera di mira kos trahando, unu dje esun e hebreo, e hudiu hebreo ku a keda rondó dje tèmpel, anto un dje e hudiu helístiko ku a biba mei di griegonan den lugánan ku no tabata Herusalèm. Dus dal momento ami ku mester komprondé ku kada un tin un bista, un manera di mira e kos, pero na final ta e mesun kos i nan ta hasiele di un manera ku nan ta glorifiká Dios su nòmber tambe. Awor dal momento Pedro, nos tin ku komprondé ku Pedro ta bini for di e parti hopi ortodoks i konservatif di e iglesia. E e e e e e mensahe duná na Pedro saliendo for di e ministerio di Hesus ta pa bai i prediká evangelio i boutisá tur hende. El el a definí e e kaminda, òf e e palabra di Hesus a definí e kaminda di kana. E di ku nan, Boso ta bai promé Herusalèm, boso ta sigui despues pa Hudá, boso ta bai Samaria i pa tur konfin di tera. Dus, e ta e ta un stapgewijs ta mester a kana. E punto ta ku ora ku nan a kuminsá den Herusalèm, e tabata fásil di konta hudiu. Pero ora ku nan a sigui bai mas leu, for bega na Samaria, ya kaba ta hudiunan, pero e hudiu esnan ku a apartá un tiki. Dus dado momento un kaminda bo ta haña bo ku miéntras nan ta bayendo mas pafó, nan ta bin ta mesklando nan mes ketu bai kada bes mas tantu ku ken? Ku gentilnan. Awor, komprondé mi bon, e e e e mentalidat di e hudiu hebreo tabata ku un gentil ta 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 algu impuru, of impuru, sorry palabra, algu komun. Ora mi bisa algu komun, es algu ku nan no mag mishi kuné sino nan ta bira impuru den manera di sakrifisio, sakrifik den manera di sakri hasi sakrifisio, ritonan, nan ta bira impuru. Dus pa bo komprondé ku pa e hudiu si e e meramente mishi, dus su kurpa mishi ku un gentil e tin ku purifiká su kurpa bèk atrobe. Pa e kome un karni, un fruta, algu awor ku a pas den e proses di un man di un hudiu, di un gentil, tabata algu ofensivo den sierto sentido pa ku e hudiu. Dus laga para awor ku e hudiu ei ku semper tabata tin den su mente ku e ta bini for di Abraham, dus ku e mensahe, e palabra di Dios ta p'e. E kon e ta hasi deal ku un persona asina ei. Den pasado tabatin e parti ku nan mester a nan ta bisa nan mester a hasi algun ritonan, inklusive esun di sirkunsidá, pa asina nan por a bira hudiu. Awor, mi ke bo komprondé ku dado momento e parti sentral ku ta kere den e Palabra di Dios tabata wòrdu tapá un bia mas pa kustumbernan ku nan tabatin. Anto mi ke ta hopi kla, no ta kustumbernan malu. Tene na kuenta ku ora ku nan tabata den Tèstamènt Bieu, e lokual ku nan tabatin ta e bèrdat ku Dios a duna nan. Pero e tabata un sombra dje realidat. E hudiu no a kita for dje sombra, el a keda tene na algun kosnan na dje. Dus su brug pa krusa over dje sei tabata un tiki doloroso. Awor tene na kuenta ku dado momentu e e e e e e salbashon di hende ta den Dios su man, no den hende su man. Dus Dios ta esun ku tin ta ta sinti e e e e e E amor pa alma anto ta e ke salba ser humano. Awor Pedro ta wòrdu huzá dor di Dios. Dus ami ku bo komo ser humano nos ta wòrdu huzá dor di e Spiritu di Dios pa nos por hasi e obra di Dios. Dus mi ke bo komprendé ku Pedro awor, apesar di su kustumbernan ku e a lanta den dje, Pedro su kurason ta konektá ku Dios pa wòrdu huzá pa Dios. Dus dado momento Pedro no ta mira lokual Dios ke p'e mira, Kun ta te ora ku Dios lag'é mir'é? E punto importante pa ami ku bo komprendé for di e eksperensia di Pedro ki ta ku Pedro su mente, su kurason tabata habrí pa ku Dios. Dus, e, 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 e lokual ku a hasi e proseso fásil ta e hecho ku Pedro su mente, su kurason tabata habrí pa Dios por a obra den dje. Ora bisa obra den su kurason, ta pa Dios por a habri su mente pa por komprondé lokual ku e en mente no por a komprondé, no tin kla den su mente. Dus Pedro ta esun ku Dios ta usa pa Dios por yiba over pa hasi tur e sobrá e grupo di e disipelnan komprondé lokual Dios ke pa nan hasi. Awor ta importante ku nos ripará bon, Dios ta skohe Pedro. Pero dikon e ta skohe Pedro? Pasobra Pedro ta, kon ta bisa? Pedro tabata un di e hòmbernan klave ku ku a faya ku Dios i Dios a dun'é bèk e segundo chèns i Dios a bis'é, Stima mi karnénan, kuida mi lamchinan. Importante pa nos komprondé ku ora ku Pedro a lanta para e dia di Pentekostes, E gran mayoria ya a afiná Pedro komo e lider, dus nan ta ta mira na Pedro pa direkshon. Dus si Pedro mester dobla links, outomátikamente, di manera fásil, nan ta dobla links. Pero si Pedro no dobla links, e ta hasi difísil pa e restu dobla links, pasobra ta bira un kos kontradiktorio. Mi ta, Pedro ta esun ku ta dirigiendo, pero bosan ta bai na otro kaminda. Dus dado momentu Dios mester por hala Pedro riba e direkshon ku e ke, pa e kos no bira kontradiktorio. Dios awor, pa ami ku bo komprondé, Dios tin un, mi ta usa e palabra orea awor aki, Dios tin un orea pa ku ser humano. Serka Dios no tin blanku, pretu, grandi, chikitu, riku, pober, hudiu, gentil. No. Serka Dios tin ser humano. Dus ora ku Dios ta wak tera, lokual ku Dios ta wak i buska ta su imágen i su semehansa reflehá den hende. Pero dor ku piká a destorsion'ele, e ta buskando moda bèk atrobe pa konektá hende kuné pa asina e por bolbe restablesé bèk atrobe, rekreá bèk atrobe su imágen i su semehansa. Awor, den e konteksto aki, bo ta haña bo ku Pedro, a lei wak un ratu. Sí, bo ta haña bo ku Pedro a basá riba su relashon ku Dios, su konfiansa den Dios, su eksperensia ku Dios, tu hòmber kurason habrí ta fiel na Dios, bo ta haña bo ku e e e e kontrali di Pedro ta Kornelio. Kornelio mi ke bo maginá bo ta bini di e background gentil ku a tende di Hesus. Pero el a tende Hesus den e sentido di e e Scritura di Palabra di Dios el a yegi tende na dje. Cornelio, mi ta magina mi, esei ta ami, Pastor Manuela, mi ta magina mi ku Cornelio a tende e predikashi na e Palabra di Cristo wòrdu menshoná. Mi ta magina mi ku di un òf otro manera Cornelio su kurason pa e krea, pa e Dios Kreador a habri, mi ta magina mi ku el e mester a lesa algun literatura. ku a duna un tiki mas konvishon ku tin un Dios, dus ku tin un bèrdat akinan. Anto di un òf otro manera Cornelio a tene na e bèrdat ei. Awor, mi mi ke pa bo komprondé ku e parti di sirkunsishon tabata algu doloroso. Awor, atrobe ta ami ta imaginá mi mes, mi ta gewoon pasa mi mente bai pelíkula mi ta traha awor aki, mi ta imaginá mi ku Cornelio tabata afiliá su mes ku kosnan hudio, papiando di kos di adorashon di Dios, pero e tabata simplemente den background, e no tabata bin dilanti. Dikon? Pasobra e e parti sirkunsishon tabata un problema. Kòrda bon ku pa mi bira hudiu ta tin kosnan ku mi mester a hasi i i de echo bo no ta bira 100% hudiu, tin kosnan ku tòg bo ta kai afó. Pero Kornelio su amor pa Dios esaki a no a strob'é. Dikon e no a strob'é, rumannan? Tene na kuenta ku Dios mester tabata skucha Kornelio ora e tabata lesa su palabra, ora su mente tabata maginá i papia ku Dios òf ora e tabata hasi orashon na Dios. Awor, basá na esakinan, basá na Cornelio su konekshon ku Dios, ku ora mi ta wak pa Pedro tabatin un relashon íntimo, un un konekshon kla ku Dios, kurason abrí, mi ta maginá mi e spiegel bei Cornelio tabatin e mesun kos. E úniko diferensha ta ku Pedro tabata hudiu, bini dje pueblo di Dios, pero Cornelio no ta bini dje pueblo di Dios, pero mas bien ta un gentil ku ta kere den Dios meskos ku Pablo, Pedro tabata kere den Dios. Awor, lokual no ta diferensha, ruman, pa ku ami ku bo ta kere. Ah, e echo ku mi por ta un religion òf mi ta sigui un religion no ta kita ku mi ta kere den Kristu Hesus. Ha, nos tin ku pone dos kos den un banda. E kere ku ami ta kere ku Hesus a bini na tera, Hesus a a nanse, El a biba, El a laga un ehèmpel pa mi por sigui, El a muri na krus, El a primintí, si mi kere den dje, e ta bolbe bèk, anto mi por tin bida eterno, ta kompletamente apartá for dje manera ku ami a afiliá mi mes na un grupo religioso. E grupo religioso por echo por ta ta hasiendo algun kosnan ku no nesesariamente Dios su Palabra ta stablesé ku mester hasi. Pasobra e por a bini di eksperensia òf di di pensamentu di hende riba e Palabra di Dios, nan a forma, nan a forma Lokual ku nan a yama nan religion, nan manera di adorá Dios, ta apart, ta diferente, ta otro manera mi mira ku ami ta kere den Dios. E manera di kere ku mi tin por ta no ta kompletu, pero mi ta kere si den Dios. Pa Pedro, Pedro tabata kere den Hesus, pero su manera di kere no tabata kompletu. Unda mi sa ku e tabata kompletu? Den e eksperensia ku Kornelio. Pedro a yega di mira eksperensiá Hesus dil ku hende rondó di dje. Si nos por djis kòrda, e muher ku no tabata dje pueblo di Israel ku a bin pidi Señor pa e wiriwiri di pannan, Beibel ta bisa bo ku Hesus a bis'é duidelik, Mi a bini pa e yunan di Israel. Es, e muher no tabata yu di Israel. Pero apesar di lokual ku e ken, sorry, apesar di ken e muher tabata ta, e simple echo ku e muher aki a kere den Hesus, Hesus ta bis'é, Bo fe! Pa su kerementu. Entonces, awor ki Pedro, apesar di tabata sigui Hesus, su mente no a deskonektá for di su tradishon i kultura ku el a lanta den dje hudio. E hudaismo ainda tin efekto den Pedro su mente. Dus Dios mester a permití atraves di e spiritu santu pa habri Pedro su mente un tiki mas, pa Pedro por haña un scoop, un bista mas kla di lokual ta e evangelio di Dios, lokual ta e ministerio ku Dios ke p'e hasi, pa Pedro basá riba su konfiansa den Dios sigui obedesé Dios humildemente. Wèl, akinanan ta bini e esena kaminda Pedro awor drumí ta haña e soño. Awor, mi, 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 mi ke pa nos, mi ke pa nos kapta algun kosnan bon, eh. Mi ke pa nos kapta algun kosnan bon. Um, Pedro ta drumi i e ta haña un vishon den su soño. Dios konosé Pedro. Hesus konosé Pedro. E ta duna Pedro algu ku ta parti di su fortalesa. Pedro su fortalesa. ta den e lei hudaista. Ke si e struktura firme ku e hudiunan tin, nan fundeshi. Pa mi por bisa un palabra un tiki mas bíbliko, e sabi ku Pedro ta afiliá firmemente manera beton den lei i profeta. E no ta kita ni na links ni na rèks for dje. Purba komprondé mi bon ku esaki ta bini pa motibu dje edukashon i formashon ku a bini despues di Babilonia su koutiverio. Kon nan a pusha den mente, pusha den nan kultura pa apartá nan asina mas tantu posibel for di gentil, for di hendenan gentil, for di kosnan profano, pa nan no peka kontra Dios, haña nan bèk den situashon. I de echo, bo por komprondé tambe ku dado momentu apesar di e lokual ku nan a hasi, e e hudiu pa motibu di bida, pa por sigui biba, mester a hasi negoshi òf mester a den kontakto ku un gentil. I de echo, e ta wòrdu mustrá ku nan hopi bia tabata wòrdu oprimí i redikulisá pa gentilnan pa nan manera di biba, nan manera di hasi nan kosnan. Dus e e e e mi no mester papia rabia, pero e e e e separashon, e e e e distansha e no e no gana di yega serka di nan tabata wòrdu bira mas grandi pa e kontraste di manera di biba ku nan dos tabata tin. Dus e hudiu tabata tin un tiki mes un afkeer bo por bisa pa ku e gentil. Dikon? Pa motibu di e opreshon ku nan tabata haña via di nan. I den nan mente ku si mi mishi ku bo, bo por akosha ku Dios ta rabia ku mi. Dios keda leu. Keda leu fo'i mi. Pero motibu di negoshi, tantu mi bende pa mi kumpra, pa mi biba, mi tin ku yega banda di bo. Awor magina bo Pedro ta drumí den su firmesa di su hudaismo, Pedro ta haña un soño i Dios no ta usa algu otro ku ta un kos ku Pedro sa di dje. I si bo ripará den e buki di Génesis, sòri, e buki di Echonan, den kapítulo, den kapítulo dies, e ta bisa, mi ta kuminsá lesa versíkulo nuebe bin abou, ya nos ta ku e konteksto. I e dia siguiente, ora nan tabata, Echonan dies, nuebe abou. E dia siguiente, ora nan tabata na kaminda i ta aserkando e stat, Pedro a subi ariba e dak i a hasi orashon pa pa banda di diesdos ora di merdia. El a haña hamber i tabatin gana di kome, ma miéntras ku nan tabata prepará algu, el a kai den trans. El a mira den shelu a habri i un opheto manera un laken grandi a wòrdu bahá riba tera na su kuater puntanan. I den dje tabatin tur sort di bestia di kuater pia i bestia ku ta lastra riba tera i paran di shelu. I un bos a bis'é, Pedro, lanta, mata i kome. Ma Pedro a kontestá, Di ningun manera, Señor, pasobra nunka mi no a kome nada profano ni impuru. Dus akinan Pedro ta hiba ami, a hiba ami ku bo den e stat di Herusalèm huntu kuné. Profano ta e lokual ku e gentil ta. Dus mi no a kome algu profano, mi no a kome nada fo'i man di un gentil. Impuru ta lokual ku e Palabra di Dios a bisa. Awor, ripará bon ku Pedro ta defendé su mes ku tur dos banda, ni profano ni impuru. Pa nos por komprondé kon serio anto kon fiel Pedro tabata na su kreensia, na su na su kultura i na su tradishonnan. Wak awor. I un bos a bolbe bis'é. Pa di dos bia, loke Dios ta hasi limpi, no konsider'é profano. Pero ripará atrobe ku e bos ku ta kontestá Pedro no ta dil ku impuru, e ta dil ku profano. Dus, hopi bia e e versíkulo spesífiko aki ta wòrdu usá pa bisa ku Dios a a eliminá ku sierto karninan no ta impuru mas. Pero serka Pedro e ta duidelijk, e ta duidelijk p'esun ku ta komand'é papiamentu. E ta bisa, Pasobra nunka mi no a kome nada profano ni impuru. I un bos a bolbe bis'é pa di dos biaha, Loke Dios a hasi limpi, no konsider'é profano. No konsider'é shushi. Dikon e bos ta bisa e loke m'a hasi limpi? Pasobra ora Hesus a muri na krus, el a muri pa piká di tur hende. Ke si abo i ami, abo kriminal, ami kriminal, nos dos, sea abo di iglesia, ami no di iglesia, nos dos, el a muri pa nos tur. Dus dat e momento, Dios a hasi nos limpi atraves di e sanger di Cristo Hesus ku a wòrdu deramá na krus, pero aseptashon di esaki ta den nos man. E kere den esaki ta den nos man. Anto Pedro ta du ta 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 manera kos e ke e ker a kita e e oportunidat, e ker a kita e espasio di duna Cornelio òf duna gentilnan e chèns di hasi uso lokual ta nan derechi ku ta kere. Ora ku nos mira kinanan, Dios ta bisa duidelijk lokual ku a hasi limpi, indikando ku e tabata bèrdat, e tabata profano. Bèrdat, bo tin rason, pasobra mi no ta kontradusí mi palabra. Mi no ta kontradusié. Hesus a bisa duidelijk, Mi no a bini pa e yunan di ter di Israel, mi a bini di Israel, no pa esnan no di Israel. El a bisa duidelijk. Pasobra pa nan e promé e promé tabata ta. Ta nan tabata e promé frutanan. Pero dado momento Dios a habié. El a duna espasio pa ken ku kere den su nòmber haña bida eterno. Anto abo ni ami no tin derechi di eskluí un ser humano di haña oportunidat di kere den Kristu Hesus. Dus dado momento nos tin ku tene na kuenta ku pa e motibu ei ta Dios ta esun ku ta hasi uso di nos pa salba hende. Pasobra ta e stima hende, el a muri pa hende. Ami ku bo por eskluí hende afó, nos por ta kiskeurig, Dios no. Anto Pedro, akinanan Dios atraves di dje ta laga henter e grupo dje disipelnan mira i komprondé ku komo hudiu si bo mishi brasa sunchi ku rukunchun ku un gentil bo no a bira impuru, bo no a bira profano, bo no a peka. Pasobra esei tabata sombra. Awor aki ta Kristu, e krus. Anto si mi hisa mi bista fiha na e krus, e sanger dramá, e ta bisa bo duidelijk, pasobra Dios a stima mundu asina tantu, El a, el a, el a duna su úniko Yu, pa ken ku kere den dje. E ken ku kere ta inklusiv, hudiu, gentil, esklavo, rei, tur hende menshon'é. I pa nos mira un kos ku ta yama atenshon, no? Kornelio, Dios mes ta aserk'é. Dios mes ta komuniká kuné. Es disi, Dios mes ku nos ta defendé, e mes ta yega serka Kornelio den un vishon. Pasobra e konosé kurason dje hòmber ei. E sabi ku e hòmber bèrdat no a nanse di e e e e e e e nashon hudio, pero e hòmber su kurason interno ta limpi puru den e sentido ku e ta kere den henter su kurason den Dios. Anto pa e motibu ei Dios ta hasi akseso di yega na dje. Anto Dios ta bis'é, Manda bo sirbidónan bai buska Pedro. E hòmber ta obedesé inmediatamente. Awor, wak bon. Ora ku Pedro a bini, ku Pedro a prediká, ripará ku Dios ta yuda Pedro un bia mas. Mi ke pa nos komprondé ku Dios su afan ta pa yuda nos. Dus, den tur situashon ku nos haña nos den dje, Dios ta enanan pará pa duna nos e yudansa. Pero lokual Dios tin mester ta algun kos di nos. Pa Dios por hasi òf pa Dios por duna e yudansa ei, ta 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 nesesario pa Dios ta konektá, òf sòri, pa ami ta konektá ku e Spiritu. Sin konekshon ku e Spiritu di Dios, no tin e fluides, Dios no por hasi e kos, e no ta pasa. E mester tin un konekshon entre ami ku e Spiritu di Dios. E konekshon entre ami ku e Spiritu di Dios ta kaminda ami ta bandoná mi mes, Anto uni ku e Spiritu atraves di lokual mi ta kere. Ta mi kerementu ta konektá mi ku Dios. No tin un waya. No tin un chep ku mi ta hinka den mi kurpa. Ta mi mente. Te lokual ku Dios a duna ami ku bo, e kapasidat, e poder di rasoná, di pensa kiko ta bon i kiko ta malu i aseptá, tuma un desishon. Anto dado momento Pedro, ora e aki nan, Dios tin mester konvensé Pedro. Kiko Dios ta hasi? Dios ta hasi uso di lokual ku Pedro por reflehá su mes bèk atrobe. Dus, una bes ku Pedro ta konektá den dje, e ta hasi uso di Pedro su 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 fortalesa, su dependensia den orashon. Dikon? Pasobra no lubidá, Pedro a purba un bia kaba riba su mes. Anto purbando riba su mes, kòrda bon, Hesus a bis'é, M'a resa pa bo, Pedro, Paso Satanas a pidi mi p'e sefta bo, pero m'a resa pa bo fe no faya bo. Kòrda bon den un di e kosnan ku Hesus a mustra Pedro, a laga Pedro mira hopi bia ku ta importantísimo pa Kristu Hesus, tabata e bida di orashon. Dus Pedro tabata un hòmber ku despues di su kaida a bira un hòmber ferviente den Palabra di Dios. Dus e no tabata move mas sin Hesus. E no tabata move sin hinka su rudia hasi orashon. Dikon? Pasobra el a mira e bendishon ku tin den orashon. A hopi di nos awe no ta kere den orashon. Nos no ta kere den orashon. Siendo ku orashon ta e poder di mas grandi ku Dios a duna riba fas di tera. Atraves di orashon Dios ta paralisá e mundu aki. Atraves di orashon Dios ta hasi tur lokual ku e ke ora ami ku bo kere dependé i pidié ku konvikshon. E ta move riba fas di tera. Pedro su bida ferviente di orashon tabata un di e kosnan ku Dios ta tin mester. Pero ripará, e punto prinsipal di Pedro su bida di orashon tabata ku Pedro tabata humilde, mansu, manera un blas di awa den Hesus su man. Dus manera Hesus su dede move, asina Pedro a move. Kon ku Hesus bòltu, asina Pedro a bira. Hesus, hasi lokual ku bo ke ku mi. Ya mi no ta e baranka mas, ya mi no ta e e e e hòmber duru mas. Mi a bira e hòmber ku abo ke mi ta moli moli den bo man. A tur manda tres kos, e konekshon ku Spiritu Santu, e humildat ku Pedro tabatin, e readiness, e e e e boluntat ku e tabata pa obedesé Dios su palabra, e ferviente den orashon, tabata ingredientenan ku Pedro tabatin mester pa Dios por a hasi uso di Pedro pa yega serka Cornelio. Pero e punto, rumannan, mi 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 no ami no ke pa nos pèrdè fe bista. E punto no tabata Cornelio. Pasobra ya kaba Dios a yega na dje, ya kaba e tabata konvensí ku tin un Dios den shelu. E punto tabata e disipelnan ku tabata pegá. Si nos wak bek atrobe, e hudiu helístikonan ya nan a krusa bai Antiokia, anto ya einan nan evangelio a spat bai kaba. Te ku a bin persekushon ku Herodes, e Herodes, e yu di Herodes, nietu Herodes, a persiguí, a mata disipel. Dus ya kaba tabatin evangelio a kuminsá spreid bai via dje helístikonan. Nan no tin e barera ku e hudiunan tabata tin. Pero manera mi bisa ora te, siendo ku e hudiu tabata mira un manera, e un manera, pero ora nos ta uní den e spiritu, ta e mes un kos nos ta hasi. Dus Dios mester a hiba Pedro n'e otro un banda pa Pedro kai den balans. Anto kiko ta hasi? Anto ripará, mi, mi, mi ta atmirá kon Dios ta hasiel, eh. Ripará ku e ta hasi uso di lokual ku Pedro por aseptá, lokual ku tin den dje kaba. E ta permití ku ora Pedro tabata predikando, ke, ke, ke e spiritu tabata move den Pedro. Ami ta maginá mi, Pastor Manuela, Pedro tabata sinti e poder di Spiritu Santu. Bo sa manera nan ta bisa bo, Mi ta sinti e spiritu aki den nan, mi ta sinti e Spiritu Santu a move aki den. Asina Pedro ta sinti e Spiritu Santu a move rondó den e tèmpel, den e lugá di kas di ku ora ta prediká. I mi ta maginá mi kon Pedro tabata fervientemente mandando e mensahe. I den su mandamentu di mensahe, ora ta konvensí ku e Spiritu tabata obrando atraves di dje, Pedro ta ripará ku e Spiritu Santu ta baha riba e multitut gentil. I e ta duna nan lokual ku el a duna hudiunan. Dus e ta bari fo'i mesa e separashon, e individualismo, e ta kita, e ta eliminá ku un konvikshon sigur ku Dios ke. salba hende, gentil, hudiu, esklavo, liber, blanku, pretu, riku, pober, tur. El a basha e barera abou. Pero el a basha abou atraves di unu ku ta tin un anker tené ku kier a laga bai. E mester a tumba e anker den man di Pedro pa Pedro por bira e instrument den su man ku e Dios ke pa Pedro ta. Ami ku bo meskos tin kaminda e tin ku kibra serka nos algun pensamentu, algun kreensia ku nos a mara dje pa kultura, pa tradishon òf pa komprenshon robes dje Palabra di Dios. Dios tin ku basha e barera ebo pa di tal manera su Palabra bai akseso pa yega nos, pa nos haña komprondementu, pa nos fe por ta kompletu. E buki di Juan ta bisa bo, Mi tin karnénan den otro kurá. Nan tambe mester tende mi bos, papiando di Hesus, mi bos, pa nan tin un tou i un wardador. Pero wak awor, rumannan, pa Hesus por a yega einan, e ta tin mester di Pedro. Anto mi bisa mester di Pedro, no ta duordai, ta pa yuda Pedro. Pasobra si Pedro no hasiel e, Hesus lo a usa otro pa hasi e trabou. Pasobra e trabou lo a sosodé, ruman. Pero ripará ami ku bo awe mester tene nos wowonan habrí i kontemplá Kristu Hesus. Habrí rondó di nos hopi kos lo bai ta pasando, hopi kos lo bai ta pasando, pero no kita bo bista for di e Palabra di Dios. Pasobra ta atraves di su Palabra ami ku bo ta wòrdu guiá riba fas di tera. A Si Pedro a mantené su mes na hudaismo, lo el a pèrdè su sikinan. Anto e pèrdishon, kiko lo a hasi? Lo el a dividí iglesia. Kòrda bon te Lukas ta nará nos e komienso di iglesia. Dus lo el a partié fo'i otro. Lo a bolbe bin guera atrobe. Ban diskutí ken tin rason. Na lugá di nos prediká evangelio pa aserká Hesus su benida, nos ta bai diskutí ken tin rason. Manera nos ta hasi awe. Na lugá di nos prediká evangelio, nos ta diskutiendo ken sí i ken no tin rason. Interpretashon di e Palabra di Dios. Siendo ku si abo i ami hala serka dje e Palabra di Dios ku kurasonnan kompletamente humilde, ferviente den orashon, konektá ku Spiritu Santu, e Palabra di Dios ku Beibel ta bisa nos, e bèrdat, e Spiritu Santu lo guia nos na tur bèrdat, nos dos no por ta pleita ku otro pa komprendementu dje Palabra. Al kontrali, nos lo uni ku otro pa predikashon dje Palabra. A Dios ta mustr'é klaramente den komienso dje iglesia, ta pa nos tin un ehèmpel. Dios no ta traha di diferente manera. Dios ta traha di un manera. E por usa métodonan diferente, pero e tin solamente un manera, pasobra un evangelio eterno e tin. Anto ami ku bo tin ku pone nos den e posishon di Pedro. Ora nos haña nos den e posishon di Pedro, e ta bisa ku nos mester ta konvensí dje lokual ku Dios su Palabra ta bisa. Pasobra e konvikshon di Dios su Palabra ta e ta bai lanta nos, ta e ta bai pone nos pariba pia pa nos sali i predika evangelio. Awor mi ke pa nos komprendé bon awe tardi. E ministerio di Pedro tabata pa bai i avansá e obra. Esun di nos ta pa bai i terminá e lokual ku Pedro a kuminsá. I pa nos terminé, rumannan, nos mester konektá nos mes ku e spiritu di Dios. Pasobra sin e spiritu, Dios lo no por toka kurason. E no ta mi palabra. E no ta e palabra di Pastor Manuela. E ta e poder di e spiritu di Dios ku ta obra atraves di Pastor Manuela den abo so rei bo kurason i bo mente. P'esei ami mester keda konektá na Dios. Mi mester keda konektá pa e Spiritu por flui atrabes di mi bini serka bo. Anto ku e poder ku E ta manifestá den bo, E ta konvensé bo di huisio di piká. Ku ami ku bo tur dos por ta na momentu klave awor aki pa aseptá Kristu Hesus. Pasobra Kornelio a asept'é, rumannan. Kornelio a asept'é. I Pedro di, Kiko ta impidí? Kiko ta impidí? Penenan ki risibí e boutismo i e Spiritu Santu. Truma ami ku bo no mester ta un pie i tropies di e pueblo di Dios pa stroba e evangelio bai. No! No! Nos mester uni den Kristu Hesus, uni den orashon pidiendo Dios, Señor, yuda nos komprondé bo Palabra i guia nos manera pa bisa. pa nos ta di un tou i un wardador. I na final, mi ruman stima, no lubida, Dios ta bin salba hende ku a kere den dje. Nos ta resa. Bondadoso Dios den shelu yuda nos awe mas ku nunka, Tata. Mirando ku den e fin di e mundu aki, fin di e tempu den kual nos bibando aki, e palabra di Bo palabra ta bisa klaramente, Wak pa boso no wòrdu gañá. O Tata di amor, asina tantu hòmber, asina tantu muher awe ta kana ku Bo palabra, Bo nòmber den nan lepnan, Tata, pa prediká i bisa ku esaki ta e kaminda. O Señor Dios di shelu, Abo no pèrmití ku nos wòrdu dirigí den kamindanan robes. No pèrmití tradishon i kultura, Señor, desviá nos for di Bo Palabra. Sino pèrmití ku nos kurasonnan ku ta sinsero pa buska Bo, Tata, por risibí e konekshon asina importante dje poder di e Spiritu Santu. I, Señor, ku Bo grasia i Bo miserikòrdia por ta sufisiente, Tata di amor, pa nos por haña e komprondementu, pa nos por haña sa e bèrdat i manera e promesa ta, E Spiritu di bèrdat lo guia boso na tur bèrdat. O Señor, no pèrmití bou di ningun manera, ningun momentu, ni pa nos mes, Tata, no sera e porta dje Spiritu Santu pa dirigí nos bidanan, pa na final nos por risibí, Señor, nos por risibí bida eterno atraves di aseptá e bèrdat ku Aba laga pa nos aseptá, ku ta Bo Palabra skibí. Bendishoná kada un ku a tende awe tardi, esnan ku a mira, i permití ku nos por sigui share, pone na otronan tambe pa tende, pa asina, Señor, nos por prepará un pueblo pa Bo pronto benida. Danki nos ta pidi Bo awe tardi pa e palabranan ku Bo ta laga nos por tende. Danki Bo palabra skibí. Bendishoná nos rikamente, den nomber di Cristo Hesus. Amen. Rumannan, blessings! Be good!